Ine dzinanga ndinani lukaira kuchokera ku Best TV. Mene nalonjezera muja tinali lwatu manjagu amene tinanena zokuti tizafusa kumafunso awiri atatu kakakhaliso sitinakwanitse kukuwuzani zina kumanzere kwathuku nakufukula alendo ya osewa likali kujeza nawo tsiku linoli nde oyamba alendo athu takulandirani mukhale nditomasuka choyamba tikudziwenga izini Limrose Mustafa ugu Eunice Mkandawire. Lendo athu kuli kumanja kwangala Limrose Mustafa, kumanzere kwanga kuli Eunice Mkandawire. Lero kunali zochitika pa mpingo wa St. Mark. Zochitika zonsezi zimayendetsedwa ndi ana a Sunday school. Nde mwa amene ndinawo kunoku ndi amene anatitsogolera kulalikira kutigawira mawu. Nde mwa chidule tingoyamikira kwambiri chifukwa choti si chinthu chophweka kwambiri kuti ana achichepere ngati awa kulalikira pagome. Kuli anthu ochuluka kwambiri akuluakulu ndekuti kukhala basi kumvetsera radio. Yambire ndima Limrose, moyo wanu wa Khristu ndikuona kuti uli motani? Okay. Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku niwamphamvu kwambiri chifukwa Ambuye amakhala nawo nthawi zonse. Chifukwa yake atilalikira bwino kwambiri tikhala tikuonetsana ma-previous mavidiyo ndi amene muwaona apopo amalalikira ndithu za khamazika ndithu kuifeso kunyadira ndithu. Kumanzere kwanga kuli Eunice Mkandawire chitumbuka kwambiri chitumbula chomene ndithu tili pa St. Mark pano mwina akambira kale chalichiyo nyadiditsa kwambiri chalichiyo ena amati ni atumbuka koma apa pataona kuti chichewa ndithu pano pati kucheza chichewa ndithu kuti anthu kulikonse mumve. Inu moyo wanu wa uzimu uli motani? Mulungu amakhala nthawi zonse amakusamalani. Amene anatilalikira leroli tadalitsika ndi mawu kuchokera m'mabuku kunali Yeremiya ndi Aroma. Mabuku awiri atiphunzitsa. Ku Aroma ataphunzirako za chikondi, ku Yeremiya taphunzira kuti kukhala ndi chikhulupiriro ngakhale ndiwe mwana komabe kulalikira sikulengera mwana wang'ono kapena kutumikira sikulengera kuti ndiwe wachichepere. Chifukwa tinaona kuti Ambuye anasankha Yeremiya kuti akatsogolere ku mizinda ndithu. Mawawo tinali kucheza ndi ana amene mwa ena anali nawonso kutsogoloku, ena amene nga Baibulo tinali nachi na Purity mawawo tikhatulire nawo tangulana nawo nawonso kuti kodi moyo wawo uzimu uli motani. Nde chachikulu kwambiri tinali kukwaniritsa kuti tizakumane na anthu awiriwa kuti ticheze nawo ndithu. Nde apapa takumana nawo akuti moyo wawo wa Khristu wa uzimu uli kwabwino kwambiri. Monga ife wa Best TV tili pano pa St. Mark chachiwokongola kwambiri monga mwayionera kale ndithu panjapo tikuona ndithu chikwangwani kapena chimwala cha St. Mark Prayer House ndithu. Nde muno muli mkati tili kukachipinda kena kakomata ka St. Mark, church ya St. Mark mkatikati mwenimweni ndithu. Nde azathuwa tikhala nawobe tikucheza ziwiri zitatu atilongosolere kuti chifukwa pali ana ena sangathe kufikira pagomepo kuti akalalikire chani koma iwo chinali chapa mtengo wapatali kwambiri kulalikira. Nde tiyambire ndi timayambira kumanja then kumanzere. Mungalimbikitse motani ana ena kuti azafikire pagome pacha kulalikira? Ana ena mungalimbikitse motani? Jose ametulia wagome kulalikira. Kisa
mazama wenaliyese wang'ondo na wavumela muzira Yeremia sote polali kuzakila pamoja samaya kile manta kutome badazile mabandi ni wang'ondo winaliyese bayeye kandi wang'ondo yenu kwa hiyo abana kulengao ndi wang'ondo wewo mwilese bayeye wang'ondo ndi wang'ondo ndedi ulimbi ikazanga kuti abakhale ndi mantha amene yose zikuva mulungu amene walikhanzikitsa kuti tikagwira imene yoyo lezikuva mulungu zimwe kabatsogolo ndamateli atolekwanitsa ulichenera kathili alo kunali kuyankhula kwa Madam Primrose